So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aphrangsi la neli channel kelang arat do-an aphan sitame akardom pajirlo. Oh, pini nanglitum aphan video nangvanpi abang ke neliphan hedi ajahak atum nangpu, kopi pusi nang video akimi vanvedet ma, kopi pusi video selamledet ma pu nangkepu atum aphan than pachini alamthe abang ke lapulo. Ne pi pusi video vanvedet ma, pi pusi video selamledet ma pulotangte don atum de, ning oiri, ning biri nephan ke ho. Ne alam abang ke non abang ke hedi hem asai abang asapso dotchet amatsi video tame akimi nangvanpi longledetlo, mate video mesen mesen a-video tame nangvanpi longledetlo. Lasi kadokave la neli channel kelang arat atum ning oiri, ning biri, ne video kaselam abang ke kangtonlo pu abang ke nang kadokave ta ning nangbiri lapen video kaselam abang ke ne so ikon abang ke pareng verpo, mate selam verpo, mate thekthe ason anta chari ponbompo. Oh, lalo don atum de lapen lang nangtum lason nangkepu apot ning aronglo mate ning sampo lason pusi video selamledet ma, pusi video ingtonkok ma pu lahai nangpu apot ke ning aronglo pen ning samlo. Lasi tame video selamledet alam abang ke lapulo, neli hem asai dotchet amatsi non ta jo nok ajo si kedo, nok ajo torji aphansi hedi hem pen vanglo, lasi video tame nangvanpi thekthedet don atum de, ning oiri lapen ning biri, ne video kaselam abang ke ingtonte lapen pareng bompo. So ikon abang ke lasi lahai si don atum, ne abang sitame Friday pen ke nanglitum aphan video nangvanpi verpo, video sitame mesen mesen a-video nangvanpi verpo. Halaso ahut hedi ne sitame akhailo pensi video selampo, lasi halaso ahut ke la neli channel kelang arat nangchoningri alamthe abang lapulo. Nangtum halaso arni, Friday arni, ardi nangcherap nangchetudun pen ardi sardi nangpidunnon, lalo de don atum de ho.